Jadi tanah ni mengatakan, engkau dulu di atas muka dunia, engkau suka, sekarang dalam perut engkau menangis. Jadi bermaksud tanah ni marah kepada jenazah ini. Dan salah satu permulaan tanda dia marah, Nabi kata himpitan kubur. Tidak ada seorang pun akan berjaya. Kalau ada seorang berjaya, maka berjaya Sa'ad bin Mu'az. Jadi Sa'ad bin Mu'az ini, kenapa ya Rasulullah? Sebab aku mendengar aras bergoncang. Kenapa aras bergoncang? Sebab malaikat terlampau gembira dengan kewafatan ataupun menyambut roh Mu'az. Malaikat sangat gembira. Sebagai dalil, kalau malaikat itu sangat gembira dengan kewafatan Mu'az, kita orang Islam pun malaikat gembira sama. Maksudnya. Tapi taklah sampai sebagai gembira Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az sampai gempar aras tu. Sebab yang meninggalnya roh yang mulia. Sebagai dalil bahawa orang mukmin biasa, malaikat bergembira menyambutnya. Malaikat memuliakan kita, menyambut kita. Kita akan dimuliakan oleh malaikat. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Meninggal dunia akan disambut. Kan kita baca dulu, bawa kain kapan, roh kita akan dikapankan dan sebagainya. Bukan sekadar begitu. Bukan sekadar malaikat memuliakan, malaikat gembira dengan kita. Malaikat menyayangi kita, rasa kasih kepada kita, rasa ta'zim kepada kita, memuliakan kita sebagai makhluk yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusia ni siapa? Manusia ni makhluk yang Tuhan muliakan. Malaikat tahu tak? Malaikat tahu. Allah Taala berkata, "Walaqad karramna bani Adam." Kami muliakan anak Adam. Jadi malaikat memuliakan makhluk yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi kita beriman, apatah lagi kita taat pada Allah Subhanahu wa taala, sangat gembira malaikat menyambut ruh kita. Jadi begitulah Sa'ad bin Mu'az. Jadi Nabi mengatakan, ketika mana meninggal, siapa yang meninggal? Sa'ad bin Mu'az. Ya Rasulullah, kenapa ya Rasulullah? Nabi katakan aras bergoncang. Kenapa? Malaikat terlampau gembira dengan kematian Sa'ad bin Mu'az. Jadi Nabi mengatakan Sa'ad bin Mu'az yang begitu mulia pun tidak berjaya, dihimpit juga oleh kubur. Sehingga ulama menyatakan betapa mulianya Sa'ad bin Mu'az. Sahabat meriwayatkan, sebab itu ada sebagian ulama mengatakan bahawa jenazah ada kaitan dengan kubur. Jangan kita pegang mana-mana. Di sini ulama katakan jenazah ada kaitan dengan kubur. Kadang-kadang orang pergi kubur tu dia faham juga. Ada kubur mudah digali, ada kubur yang Allah patah-patah cangkul. Contoh punya itu besar lah. Tahu kubur yang ada jadi kita aib pada jenazah. Tapi menggambarkan cerita Sa'ad bin Mu'az, kubur dia tak sama dengan kubur yang lain. Itu masalah. Sa'ad bin Mu'az dikuburkan di Baqi'. Saya mula-mula masuk Baqi', balik buku tentang kubur-kubur para sahabat ni. Sebab tak ada. Kubur Sayyidina Osman mana, kubur Sayyidina Hasan mana, tak ada tanda. Dia kena beli buku. Sampailah dalam buku tu ni, kubur Sa'ad bin Mu'az dekat kubur Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah. Jadi nampaklah kawasan dia tu. Kenapa? Sebab dia mengatakan ketika mana kematian Sa'ad bin Mu'az, sahabat yang menggali kubur Sa'ad bin Mu'az meriwayatkan tidaklah kami gali tanah Sa'ad bin Mu'az kecuali kasturi yang keluar, bau kasturi. Semakin kami gali, semakin bau kasturi yang lebih kuat. Tak semua kubur pun itu. Jadi soal kubur kita bau macam-macam lah, bukan liat ya. Allah malam lah. Di Sa'ad bin Mu'az kubur dia bau kasturi. Kata riwayat, semakin kami gali semakin dalam, semakin kuat bunyi bau kasturi. Maka di antara perawi hadis membaca hadis ini, ada perawi yang baca hadis ni bukan zaman sahabat dah. Maka kami pergi ke kubur Sa'ad bin Mu'az dan kami ambil tanah itu dan kami cium bau kasturi, kata perawi itu. Begitulah selepasnya. Bila saya baca riwayat ini, saya pergi ke tanah. Wallahu a'lam, tapi saya pergi betul.
Saya ambil tanah, saya cium, bau kasturi. Tak ada rasa. Tak ada rasa orang Arab cuam ni atas tu sana. Macam mana? Apa dia? Masih ada bau kan? Nanti saya bau sendiri. Dia ambil kubur Abu Az tu, dia kenapa kat mana lokasi tu? Yakin dia. Saya pernah ambil cium bau kasturi. Oh, masya-Allah. Itu sahabat bahasa. Jadi Sa'ad bin Mu'adh pun kena himpit kubur. Cuma ada ulama mengatakan semua orang kena himpit kubur, cuma himpit dia berbeza dengan ahli maksiat dengan ahli taat. Ahli maksiat kena paluk macam organ paluk tu. Sakit, ramai pengsan orang. Sampai selisih tulang. Ada pun orang mukmin dipaluk macam amak paluk anak. Uan paluk cucu selalak apa cucu dalam tu. Dipaluk dia uan kan. Kena paluk kata orang begitu. Orang mukmin pun kena paluk juga oleh kubur tu. Tapi paluk dia paluk sayang. Tetap kena paluk kata riwayat. Jadi mana? Dua. Sama ada kita masuk kubur, dipaluk sampai sakit, terimpit. Sehingga dalam hadis mengatakan sampai selisih tulang. Tu himpitan kubur yang menyakitkan. Ataupun dihimpit kubur macam amak palu anak. Kenapa? Sebab bumi itu amak kita. Kan bumi itu asal kita, tanah asal kita. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Kamu semua daripada Nabi Adam dan Nabi Adam daripada tanah. Jadi tanah tu amak kita. Jadi kalau kita jahat, dipiuh kan. Tapi kalau kita baik, dipalu kan. Kata ulama, maka tetap akan dipeluk oleh, jadi mudah-mudahan kita dipeluk dengan peluk sayang oleh tanah ni kan. Jadi buat baik-baik perangai tu. Lebih baik maka sayang tanah bila kita meninggal dunia. Wallahu ta'ala.